pethau dwi'n mwynhau fwyaf yn weithio yn yr amgueddfa ydy dod o hyd i bethau bach gwahanol, quirky yn y casgliadau. A fan hyn yn y Stordy Dextilia, mae gen ni brythynau a gwisgoedd o bob math, ond hefyd mae gen ni un wrthrych gwrhyfeddol, sef wy pasg siocled o'r 20au. Rwan te, os na i agor y bocs yn ara deg, mi roedd gan rywun y medwas yn y 20au hunan ddisgyblaeth heb ei ail. Felly dyma chi yn fan hyn, gyda mymryn o lwydni ar y top wrth gwrs, ond wy pasg cyflawn o'r 20au. Mae'r bocs ei hun fel darn o gelf, gyda darlun o blentyn bach a cyw ar y blaen a Pascal Easter eggs, sef enw'r cwmni. Ac ar yr ochr, mae yna ragor o fanylion y fan hyn am yr wy. Felly hwn ydy'r stordy oera yn yr amgueddfa, a dyna pam dyn ni'n cadw'r wy yn fan hyn, yng nghanol y carthenni a'r cwiltiau.